Sirkulasaun tumtum iha Dili laran fó impaktu ba movimentu karreta ambulánsia hodi atende emerjénsia, inklui autu entidade sira. Xefe Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa informa asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin enkontru ho Ministru Transporte no Komunikasaun no DNTT iha salaun MTK Caicoli, Dili, kinta-feira semana ne'e. Nia sujere ba parte relevante sira atu labele importa tumtum mai Timor-Leste, tanba kondisaun estrada kloot no la hanesan ho nasaun seluk ne'ebé estrada luan, entaun tenke limita sirkulasaun tumtum iha sidade laran. I tuir fali maka enkontru kona-ba tumtum ne'ebé maka ita-nia desizaun koletiva katak atu hapara importasaun tumtum ne'ebé maka atu tama mai iha ita-nia territóriu. Portantu, iha enkontru ne'e, iha ita ko'alia mós kona-ba motór sira agora daudaun iha lista ona, ita seidauk hetan desizaun. Maibé orientasaun husi Exelénsia Ministru atu bele bolu ami sira ne'ebé maka parte tékniku, atu bele fó nafatin hanoin kona-ba karik iha tempu badak, iha desizaun polítika husi ministériu hira ruma ka atu foti desizaun. Portantu, husi parte tránzitu ita mantein katak motór hirak ne'ebé maka ita rejistu, ita hato'o tiha ona ba iha Ministériu Transporte Komunikasaun. Ida-ne'e mak ita husu para atu bele hetan desizaun por escrita husi parte governu, hodi nune'e ministériu sira seluk atu bele ezerse sira-nia kompeténsias karik maka husi parte alfándega, motór hirak ne'e atu bele bá selu taxa ne'ebá, depois hotu tiha, depois lori ba iha parte DNTT atu bele rejistu hodi hetan sapa matríkula no mós iha dokumentus kona-ba motór hirak ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.